Tajmilt i yifellaḥen. Tajmilt-iw i yifellaḥen, wid-nni ixeddmen akal. Isekla, timẓin d yirden, zerrɛen, ttleqqimen simmal. Tudert i d aɣen-d-ttaken deg usemmiḍ neɣ deg uzɣal. Aḥeccad. Aḥeccad, mi akken ad t-leqqmen, yettuɣal d leḥlu s tidet. Tazemmurt i d-yettlalen, tefka-yaɣ-d zzit i ntett, am tarwa-nsen i ttḥadaren, neqqcen-tt u yerna fersen-tt. Ḥebb lemluk. Ḥebb lemluk ḥemmlen medden, d anṭrimi d aẓar-is. D afellaḥ i t-ileqqmen, akken ad s-tekkes terẓeg-is, ula d ttjur nniḍen yeswi-tent akk s tidi-s. Yezreɛ irden d temẓin. Yezreɛ irden d temẓin, ibawen d wayen nniḍen. Ufan medden i ttmennin, limer ulac-it amek akken, ifellaḥen anda bɣun ilin, ɛuzzeɣ-ten yiwen yiwen. Tajmilt-iw i yifellaḥen. Tajmilt-iw i yifellaḥen, widen yettɛettiben aṭas. Iɛebbaḍ-nsen d ilmawen, di lexla bedden yal ass. Acḥal i nefreḥ yes-wen, tekksem lḥif s tissas. Acḥal i nefreḥ yes-wen, tekksem lḥif s tissas. Tekksem lḥif s tissas. Tekksem lḥif s tissas.